Саха сиригэр бу күҥҥэ барыта 35 ойуур баһаара бэлиэтэнэр. Бу күҥҥэ ордук уустук балаһыанньа Кэбээйи уонна Бүлүү бөлөх улуустарыгар турар. Ойуур уотун умулларыыга 2 тыһыынчаттан тахса киһи түбүгүрэр. Итиэннэ 125 парашютист-десантник көмөҕө кэлиэхтэрэ. Сиһилии Александра Хлопкова кэпсиир. Саха сирин киин уонна илин эҥэригэр ардахтаах күн-дьыл турар буоллаҕына, Бүлүү бөлөххө сайын саҕаланыаҕыттан кураан. Онон да бу эҥэр ордук элбэх баһаар бэйэ-бэйэтиттэн күөдьүйэн, үөһэннэн-аллараннан уоту быраҕаттаан, күннэтэ уот салаабыт сирэ тэнийэн иһэр. Бу күннэргэ Кэбээйи улууһун Чагдатыгар чугаһаабыт уот суоһа олохтоохтору куттуу сылдьыбыт буоллаҕына, бүгүн уустук балаһыанньа Арыктаахха. Номнуо оҕолору, кырдьаҕастары чугастааҕы нэһилиэктэргэ көһөрдүлэр. Оо, ыарахан тоҕойум, олох. Бу манна ытыты буруо баар. Биһиэхэ туох да пуорпут эҥин көстүбэт. Дьиэ кырдаһа сыардаҥын олох көстүбэт. 20 буолан кэллим. Оҕо быыка эһэ хайа аахтахха сүүрбэттэн тахса быһыылаах. Билигин баһаары тохтото сылдьаллар, ынырык элбэх баһаар эҥин араас өттүбүтүттэн кэлэ турар. Ото буруо төһө хойууну? Хойуу, маннык мааскалаах эрэ сылдьабыт. Таһы таҕыстахпына харахпытыгар буруо киирэн аһатар уонна тыынарга хайгуһан баайа. Ньурбаҕа аҕыс баһаар баар. Икки баһаар Чукаартан уонна Күндээдэттэн уоннуу километрдаах сиргэ бэлиэтэнэр. Уоту утары олохтоох нэһилиэнньэттэн мобилизованнайдар тэриллэн баһаары умуруорууга үлэлииллэр. Хаамай боростуой хаамай уонна ыарахан туохпут уустукпут буолар бу мобилизация. Оттон бэҕэһээҥҥи күнүнэн КЧС решениетинэн уураах ылынан турабыт. Туох баар нэһилиэк оройуон нэһилиэгин нэһилиэктэрин, тэрилтэлэрин, туохтарын барытын мобилизация кытынарыга диэммит. Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр иккис нэдиэлэтин уот күүдэпчилэнэ умайар. Нэһилиэккэ баар километр кэриҥэ сиртэн олохтоохтор уонна көмөҕө кэлбит үлэһиттэр көмөлөрүнэн уот да иитилиннэ. Онтон аҥардас Мэйик нэһилиэгэр умайбыт сир уопсай иэнэ 5000 кэриҥэ гааҕа тэҥнэстэ. Бэҕэһээҥҥи күҥҥэ нэһилиэги эвакуациялыыр дьаһалыллыбыта. Олорон сөптөөх үлэ түмүгүнэн баһаар төгүрүтүлүннэ. Улуус өрүс нөҥүө уонна киин сиригэр турар хойуу буруо астма, сөтөл ыарыылаах дьоҥҥо итиэннэ оҕолорго, кырдьаҕастарга доруобуйаларыгар охсуулаах буолуон сөп. Били ыарыһахтар уонна кыракый оҕолоохтор итинник кыракый кэмҥэ бу Үөһээ Бүлүүгэ көһөрүллүбүттэрэ. Ол гынан баран итиннэ эрдэттэн ылыллыбыт дьаһалта буолар ити. Дьиҥинэн уот суоһааһына суох, сөптөөх үлэлэр бардылар. Уоту билигин сүрүннээн республикаҕа илии уонна араас кыамталаах техника көмөтүнэн умуруораллар. Билиҥҥитэ икки салгын транспора баара биллэр. Бу, биллэн турар, киэҥ иэннээх сиргэ тиийбэт. По воздушным судам разбираемся. Дополнительно у вас работает борт Ми-8 МЧС России, Б-200. Дополнительно прорабатываем вопрос с Амурской области, 2МТ. Ну, пока в стадии переговоров. Баһаар иэнэ киэҥинэн сорох сирдэргэ киһи да техника да кыайан тиийбэт. Бүлүү Бөтүҥүгэр көмөҕө Дьокуускайга олохтоох биир дойдулаахтара баҕа өттүнэн буор босхо көмөҕө тиийдилэр. Туора хаалбаккабыт кэлэн бэйэбит көмөлөһүөхпүтүн наада диэммит үлэбиттэн көҥүллэтэммит бу бэйэбит биригээдэ тэрийэммит сэттэ буолан кэллибит. Бары укомплектованно кэллибит диэххэ сөп. Биирдии рюкзак противопожарный, противогаз уонна водопомпалаахпыт. Ыарахан кэмҥэ бары биир сомоҕо буолан түмсэн бары биир күүһү күүһү биир проблемаҕа ууран быһаардахха түгэни быһаарыллар. Бүлүү улууһун 79 тыһыынча гектар сирэ уокка былдьанна. Тоҕус баһаар баарыттан билигин да биирэ да кыаттарбакка турар. Онон быһаччы эр дьон уоту утары үлэҕэ, онтон от үлэтэ хаалла. Хаамыы ыксаллаах быһыы-майгы биллэн туран Бүлүү бөлөх оройуоннарга оттооһуҥҥа үөскээтэ. Сорох оттообут ходуһалара кэбиспит отторо кытта уокка быдьанаммыт түгэннэрэ бааллар. Онон биһиги отто республика ааспыт төттүгэр атын оройуоннара оттооһуҥҥа иҥҥэ эмиэ көмөнү оҥороллор этэ. Ол быһыытынан биһиги төһө кыалларынан республика быйылгы кэмҥэ оттооһуну күүскэ ыытар хорук турар буолуо диэханныыбын. Нэһилиэнньэ дьон уоту утары тахса сатаабатын, чугаһаатаҕына эрэ турунарын туһунан этинэллэр. Маныаха баһаарга көрүллүөхтээх ас-үөл төлөбүр тула араас санаа баар. Үп-харчы тиийбэт диэн боппуруостары аахсыбакка туран үлэлииллэр. Иэс ылан үлэлииллэр. Холобура, дьон аһылыгын иһин тэриигэ үгүс өттүгэр иэс ылан үлэлээһин эмиэ суох буолбатах баар. ГСМ өттүттэн бу правительство өттүттэн манна өйөөһүн барыта оҥоһулла турар. Оттон дьон хамнаһын иэһин туһунан кэпсэтиилэр үрдүкү хаалта өттүттэн даҕаны биһиги да өттүбүтүттэн барыта туох Россия таһымыгар, салалтатын таһымыгар барыта кэпсэтиилэр бара тураллар. Биһиги ол төлөнүү диэн эрэнэбит. Бары күүс уоту умулларыыга күҥҥэ иккитэ бары улуустар кыттыылаах селекторнай мунньах ыытыллар. Сүрүн күүс нэһилиэктэр социальнай суолталаах тутуулар уокка былдьамматтарыгар ууруллар. Александра Хлопкова, Василий Слепцов, Василий Федотов, Александра Хабычарова, Зинаида Осипова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Кэбээйи, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Дьокуускай.